nangdolongle. Nanglitum rat atum ta nangtum CM EM atum ta nanglitum nangning dovek nangji lake nanglitum matha thip pen chematha pame pen public atum aphan nangchelang tha nanglitum kheroni along Karbi atum aphan. Ko-an one areng ahu kepaso kejok. Ining kipung ining kiyangje ko-an one Karbi akhei aphan kheroni along PGR VGR alongle pen pen ke ilitum eviction vek nangji pen laso ka ajati. Em pen ke Bihari ajati atum aphan an ke ilitum Karbi ekdom solangdo arat sitame hedi. Ekdom party alam dhorom alam chipupe pin pensi ilitum Karbi atum ke plung vek nangji pen penap tarik 21 along abang ke ilitum ining kipung ining kiyangje pen laso alam pa-success seti ke ilitum Karbi arat atum ta kachesong masi ington nangne. Em pen ke nanglitum, nelitum ke dak asahavar ke nelitum ke Karbi atum ke phodunde puke madu along ta ining chibi nangne. Em pen atok ano kedo Karbi atum ko-an kesung keduk ilitum Karbi atum aphan kachenek khalo. Kedamtang aningkan pen ta ko-an one aphrang, 2004 ne 5 de aningkan pen ta Kuki atum ta ko-an itum aphan kachenek khalo. Jorle no ko-an Karbi arat kithi. Sitame non puta CM, EM, MLA, MDC atum non pu sita amek prang pre pin lang, Karbi akhei aphan kachinghon ave pin lang. Lasi neli bang ke neli ahin bang ke neli ning jangje pik Karbi atum non puta Hemprek kehang kangton. Em pen ke amuk ne ke CM man-etlo, EM man-etlo puta methang apok aphan chot Karbi arat aphan nangle. Netum Karbi atum public atum rong aso atum election nangjokje pute nanglitum Karbi atum CM EM atum cholong hai nanglitum nangli pok masi thekthe. Em pen ke laso te pulote Karbi Anglong ke election masi nangdolongle. Nanglitum rat atum ta nangtum CM EM atum ta nanglitum nangning dovek nangji lake nanglitum matha thip pen chematha pame pen public atum aphan nangchelang tha nanglitum kheroni along Karbi atum aphan. Ko-an one areng ahu kepaso kejok ketheng madu sankur atum sitame lake media atum anta chini lake ekdom phone along sitame ko-an itum kachenek khalo ketheklong Karbi avi aphi kedam ilitum imek ri buprup. Ining kejangje kipung lasi neli ke dak de sobai tot kam di rong nong gor ke ko-an Bihari atum ke-ong kontak asi neli ke Israel kangton em pu ansi neli ning kematha sitame hala pu pen kevang atum dolok masi ington kok. Lasi neli ahin pen abang ke ining kejangje pik pen abang ke laso alam abang ke rat ta dun nangji pen ke rat ta chesong nangji. Em pen ke korte ingjir atum sitame pu-ik marle atum sitame madu ta hem kedam pen laso alam tengne damdet pu abang ke madu ta ning matha nangne. Korte atum sitame hem kedam pen he, an kechodam pen kam kelem pen laso ning matha chitengne damdet abang ke neli ning oila. Lake rat media atum ta nangli ning donon. Lake rat kachinghon, rat akhei, Karbi akhei, Karbi avi aphi kibu ko-an one. Nanglitum CM atum nangli mek chetheklong, chetheklongle, nangli no chetheklongle, checharlongle. Nanglitum abang ke nangli pok rat aso atum nangpathepo. Nanglitum abang ke hem chingni thing pensi, nanglitum ke mobile along pensi chesenji, che-uploadji, lam chethanji, lam chiningjeji. Tuliram Ronghang pusitame nangli ko-an one hem pen nangli birta kache-up. La chokche nangli media atum aphan ke. Nelitum ke public rong aso atum ke ko-an lo ning kejangje la de. Ko-an lo Karbi arat kithi, ko-an lo Karbi arat kesung atok ano atum dek itum main road kedo atum Karbi si kesung kepho phe kejor. Nanglitum chinine chotlo. Atok ano arat atum ke ko-an ning kejangje dolo. Nanglitum amat le chelang sa nanglitum na Karbi atum aphan cherai tha he, angphun cherai tha he. Nanglitum la an thekthe pute CM ta chonangne, MLA ta nangmanangne Karbi Anglong. Nangphun masi nangphun election masi nangpatuni dak Karbi Anglong ke. Nanglitum konat Tuliram Ronghang. Konat lone Amarsing Tisso. Konat lone Amarsing Tisso, konat lone MLA, konat lone MDC, CM, konat lone Dorsing Ronghang, konat lone Tuliram Ronghang, la Karbi Anglong masi election nangpatilongle la dak ke. La-an nanglitum Karbi akhei aphan cherai thekthe. A CM, EM, MP, MLA pulote. Dak ta councillor kherao. Penap ke ga councillor ta thenglap ya so lam papas pe pote. Nanglitum Karbi atum aphansi election patine pote nangtum cherai tha he, nangtum nangpok the nang pote nanglitum Karbi atum angphun cherai tha, nanglitum Karbi atum aphan. Em pen voter I list, voter a list sitame lake Bihari atum aphan ke ahokpet ingthan vek nang. Jongsi ingthan the pote dak uthikar dolo. Council masi. Council masi latum dak cherai det ko latum si pirthe akam klem poi atum Karbi atum aphan ke. Hat bojar kuthi halat anta itum aphan ke. Sok aphi nangpilok. Aphan ta lason lo. Kachuni dia abang ke. Arpu abang pasun vek nangpo la nangliphan ke. Oh. Pasun vek nangpo ni rat atum abang ke non madu sitame laso kachesong lo ke ington nangne pen laso kachesong lo ke. Madu sitame lake ining isivet pensi do nang dhorom alam chipuri. Political alam pado puri lake dei. Rat atum sitame madu Karbi, madu akorte, madu ai mami ta lake ingjangje ani kedo. Epe penap tarik 20 along ke non kachetong Karbi ason, amuluk ason thak ke anso si ako hodak chesong thu sina. Anso si council dam pathe dam thu sina. Ako na yang sab council masi ekdom angtong thengjap nang lake. Ladak council padobom te Karbi atum aphan paphibompo. Lake, oh, alam do neli ke. Thedet alam ke de neli. La thekte neli thu ke ko-an ane chesongji. KNCA pini arni angbong latum ruthom anta choningrilo. Lasi PGR pen VGR alongle abang ke. Vaccine tha. VGR along vaccine. Along abang ke lake vaccine padovek nangji pusi rat atum aphanta choningrilo. Kali, kali. Hala ruthom. KNCA atum aphanta alangli ruthom atum aphan sitame choningrilo, korte atum aphan, atum aphan sitame. Lasi nanglitum ta nangchesongdunji pu Karbi angphun cheraiji, Karbi avi cheraiji pute nanglitum ansose nangchesong nangpangtang tho, kajakong pangtang chipi tho. Lapen ke tangka hanglang nangne, ilitum non iphrang ke abang ke. Tangka abang ke nangne, ilitum pirthe jongsi, ilitum a-state, ilitum a-Karbi Anglong, emethang akhei chingko thip thek nanglong nangji pulote. Lake itum tangka abang matu akorte atum a-ik atum ta tangka hang abang ke lang nangne, cho-en nangne. Lapen ke non itum kedamtang election pusitame, ilitum si kehai nangji. Sitame bang kopi pen ane kenam pen ajoine pine le hai.